Saib na, muab khub no coj los nrau lawm na. Tus no yog tuaj sab Nas Khob tuaj na. Tus sab tod yog tuaj. Saib na, muab khub no nrau peb tau saib seb yog nrau li cas na. Txawj tshaj plaws na ob tug no. Xiam Khoov nkawd muab tso ti ntug zog lawm na. Saib zoo zoo na, seb nrau li cas na. Tsoo kub kiag lawm ntag na. Rau kiag lawm ntag. Zaws tag nrho. Rau tus txho no kub dam lawm na. Kub dam kiag lawm na. Ntes tus no, ntes tus no. Tus no theev ib teg, tus tod kub dam daws paum ntag na. Hnub no ces peb tau noj phuv nyuj ntag na. Maj mam ntxias, maj mam ntxias. Kub dam kiag hauv paus lawm na. Txhob dam maj kov. Ua rau nws tus kub dam daws hauv paus li no lawm. Tsis ua cas, nyuj sib nrau sib zog dhau lawm ua rau kub dam daws nrov nkuaj na. Mob dhau mloog tsis tau li, kub dai vwj vias xwb ces kuj tsis tau kam ntes thiab, twb ntes tau tab sis mas tseem peem plam thiab na. Mob lawm. Tsis ua cas, lwm niaj lwm zaus mam ho los yuav dua tus tshiab lawm na. Tus no ces tej zaum yuav tso tseg no na.